السلام عليكم، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. نشكر كل اخ وكل اخت عطاتني من الوقت نتاعها وتفرجوا في الفيديو نتاعي. نشكركم بزاف بزاف على التعاليق الزوينة وعلى les likes، ونشكركم بزاف بزاف. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Merci toutes les gens qui ont donné du temps, ils ont regardé ma vidéo. Merci pour les likes et pour le commentaire. حبيت نقول لكم هذا النهار، c'est البارح كان l'anniversaire نتاعي، وكانت حاجة مفاجاة ليا كبيرة بزاف بزاف. كانوا ولادي والزوج نتاعي داروا لي واحد المفاجاة، وكانت une grosse surprise عليا انايا. داروا لي واحد الحفل نتاع l'anniversaire، ما كانش عندي الخبر حتى حلوا لي الباب وقالوا لي دخلي. حبيت نشارك معكم الفرحة نتاعي. Je voulais partager avec vous ma fête de l'anniversaire hier. Et en fait, ça fait un gros surprise pour moi parce que j'avais mon mari, mes enfants, ils ont fait un gros surprise. Et en fait, je voulais partager avec vous les cadeaux et ma table, qu'est-ce qu'ils ont préparé. C'est un touche franchement spécial, un touche de l'amour de mes enfants et mon mari. D'ailleurs, je vais aller le dire merci beaucoup, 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 beaucoup. Et là, je vais aller montrer déjà la première des choses, je vais aller montrer la table. Et après, on va passer à les cadeaux. غادي نوريكم الطابلة اللي وراوها حضروها لي الزوج نتاعي والولاد نتاعي. نشكرهم بزاف بزاف من هذا المنبر ونقول لهم صحيتو بزاف، وكانت مفاجأة كبيرة ليا. غادي نخليكم تشوفوا la table ونرجعوا مع les cadeaux. شكرا بزاف. Donc voilà، هذا هو ال cadeau الاولي نتاع ma petite dernière، نتاع بنتي الصغيرة. Donc هذا c'est mon premier cadeau de ma petite dernière et après on passe à la suite. Donc on va aller ouvrir ça. Donc الحاجة الاولية c'est la première des choses. Donc il y avait un gel douche تاع Yves Rocher. Voilà. Donc c'est juste pour نقول لكم parce que شرات كل حاجة بوحدها، وشرات هاد ال panier ودارت الحوايج كلشي فيهم وبلعتهم. Donc elle a acheté les produits différents et puis elle a pris cette panier, elle a acheté cette panier et puis elle a mis tout dedans et puis elle m'a présenté ça comme ça. هذا c'est un gel douche, c'est un gel douche pardon de Yves Rocher، واحد ال gel douche تاع Yves Rocher. كاينه هادي aussi un parfum. Donc c'est un parfum de normal magasin. Donc j'avais ici aussi معنا هنايا aussi واحد الشمعة، un bougie parfumée. Voilà. وهذا c'est un savon Dove. Voilà. هذا c'est un après shampoing يبري الشعر وينوريه. C'est un après shampoing donc il nourrit le cheveu et puis il donne de la brillance aussi. Donc elle a pris sur le magasin normal. Voilà. هذه c'est une crème. Donc la crème de nuit anti-rides. Ici. Donc c'est un blush magasin Action. Et ça c'est une masque pour les lèvres. هذا ماسك نتاع الشنايف. Donc au beurre de karité نتاع Sephora. Et ça aussi c'est un masque de Sephora, un masque en tissu، واحد الماسك نتاع الكتان نتاع Sephora. Voilà. Et ça c'est un rouge à lèvres de Action. Et ça c'est des chewing-gums. عرفتني نحب ال chewing-gum بزاف. وهادي c'est la dernière truc pardon. Donc c'est une gant pour démaquiller. هذه لي كاسه تغسلي بها تنحي بها المكياج تاعك. Voilà. سمحوا لي، كانت باقي حاجه ما شفتهاش. Donc c'est un crème de main de huile d'argan نتاع Yves Rocher. Voilà, ما كاين والو. Donc voilà, c'est ma deuxième fille m'a ramené un cadeau de Yves Rocher. بسم الله. Voilà, c'est un coffret. Donc voilà, هادو c'est les quatre. Donc ça, et celui-là, et celui-là, et celui-là, هادي وهادي وهادي, c'est des gels douche, c'est différent de parfum. هادوك les gels douche، بصح الفرق نتاع les parfums تاعهم. وهادي donc c'est un crème de main et ça c'est un brume parfumé pour le corps. هادي كريمه تاع اليدين، وهادي c'est ترشيها على الجسم تاعك، تمد لك واحد البارفان مليحه. Voilà، نفوتو لل cadeau الثالث، ال troisième cadeau. Ça c'est un paire de baskets de Puma. هادي سبردينه نتاع Puma la marque. هادي هي. هادي c'est هداها لي الزوج تاعي، merci beaucoup. Et ça c'est un cadeau de mon fils, c'est un poncho. هذا الهدية نتاع ولدي. Donc voilà، هذا هو ال cadeau نتاعي اللي هداه لي ولدي. يجي هكا وما عندوش اليدين. هذا كيما راكم تشوفوا معنا هكا، نوري لكم هكا. Donc هذا هو، عجبني بزاف، حامي لا le il est doux franchement. الكتان تاعه مليحه بزاف بزاف كيما راكم تشوفوا. Voilà، نقول له merci beaucoup. وهذا aussi هداه لي mon fils، c'est un trépied. هذا le يديروه soit الكاميرا و soit ال portable. Voilà، هذا يطلع يكبر. Par contre انا على ما فهمتش فيه بزاف. لا ديريه هكا و y a un réglage، un truc ديري فيه حاجه وهكا ال portable تاعك ما يطيحش، ولا كي تبغي ديري شي حاجه un trépied. نقول له merci beaucoup beaucoup. صحيت، merci. Franchement j'ai pas de mots de rajouter tellement j'étais contente. Franchement c'est un touche spécial، واحد la touche franchement خرجت من قلبي spécial. دروك غادي نفوتو لل cadeau نتاع Sephora نتاع بنتي الكبيره. هذا c'est un cadeau نتاع ال magasin offert، c'est un soin pour le visage، واحد les soins تاع الوجه هذا. Voilà، تارا. خرجته l'envers en plus، خرجته بالمقلوب. هذا هو ال cadeau. Voilà، ça c'est un coffret de Sephora de Ritual. Donc هذا ال coffret تاع Sephora. Voilà، voilà كيما راكم تشوفوا معنا هنايا كاين بزاف تاع الصوالح. انا غادي نوريكم بالسياس بالسياس. Donc هذا c'est un gommage، هذا gommage تاع الجسم. Donc c'est un gommage de corps. Voilà، et c'est encore ça c'est un crème aussi. هذه كريم تاع الجسم، كريم تاع ال corps. هاتو نحلو نشوفو. ريحتها شابه بزاف بزاف. هاي البارفان تاعها elle est magnifique. وهذا c'est un shampoing. وهذه c'est un truc parfumé pardon. كيما راكم تشوفوا معنا voilà. هذه نحيو لها هذا، نحيو لها هاد ال bouchon ونديرو فيها هادو الغزازيل هكا، وتطلق واحد l'odeur شباب في الدار، تطلق واحد البارفان الريحة شابه بزاف في الدار. Voilà نديرو لها هادي قبل وديري لها هكا وتطلق واحد البارفان شابه بزاف. Voilà هادو هما les cadeaux نتاوعي. نتمنى من الله بارطاجيت الفرحة نتاعي معكم، نتمنى من الله يعجبوكم وتقولوا لي في التعاليق كيفاش جاوكم les cadeaux نتاع ولادي ونتاع الزوج نتاعي. J'espère que vous aimez les cadeaux et moi j'ai beaucoup aimé et j'espère que vous me dites sur le commentaire qu'est-ce que vous pensez par rapport à ma fête de mon anniversaire et les cadeaux. Et d'ailleurs نقول لكم merci beaucoup. N'oubliez pas s'il vous plaît de liker. ما تنسوش تلايكيو، ونقول لكم صحيتو وبارك الله فيكم ويرحم والديكم، ونشكركم بزاف بزاف. وما عنديش franchement ما بقاوليش الهضرة اكثر ما نقول لكم هكا، parce que فرحت بزاف بزاف بهاد المفاجاة اللي داروها لي الزوج نتاعي والابناء نتاعي. نتمنى من ربي ان شاء الله ربي يفرحكم كما حتى انايا فرحت. وما تنساونيش يا الخوت في التعاليق وفي les likes برحمة الوالدين. ونشكركم بزاف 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 ونقول لكم merci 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 beaucoup et merci et gros bisous à tout le monde. نسلم عليكم بزاف وراكم ديما في القلب.